tíralos al aire, tíraselo alto para que salte. Sí, vale. ¿Tú viste ese? Hay uno que es maramadero, marabarita. Mira ese. Los panes míos, los pájaros se alarantan. Mira este, coge papi, coge. Que te veo ahí. Mira este. Ay, ese chiquitico. Oye, A ver. pero mira esto, mira esto, mira esto. Mira, en el aire. ¿En el aire? ¿Te Mira estoy eso. diciendo? Guáquete, mira ahí. Dale, mira tú. Ese es un loco. Ese es un loquito. Mira esto, mira eso, mira eso. Espérate, No había espérate. cogido. Tú vas a ver esto, tú vas a ver esto. Espera. Mira, Vamos. mira. Ready, go. No. Vamos. Cógelo. Híjole. Ya te lo tienen ya. Ya cuando se llena la panza. Mira, este es dañino. En vez de ir a buscar uno, está atrás aquí por quitárselo. Este es un pájaro que llama. No va a andar por atrás. Mira, del aire, ve. Déjame darle uno de este chiquitico. Este es discretico. Él viene por aquí, mira por la orilla. Coge, papo, coge. Dale, no se lo quite, chico. No se me la cabeza. Mira, Miguel, tú viste esto, mira esto, mira. Mira. Ven a correr, ven. Ve. Se lo llenó, no lo llevó. Se lo llevó en el aire. No, mira, tampoco. Mira, es a veces. No, ya cuando están llenos ya no pueden volar mucho. Mira, guau, que te lo cogió del aire. Este es un loco. Hay uno aquí que es un loquito. Guau, que te mire del aire. Guau, Pero que lo vas a comer, lo vas a estar con la boca, ¿qué vas a hacer? Porque este es duro. Oh, Entonces... este es duro. Ay, Tito, el pobre. Ay, eso, Ay, Tito. Oye, pero no tienen dientes.